Chinthong Ingti akehai lo ma ha? Oh, kalang lo. Oh, APHLC spokesperson hedi. Kalang. Neli pherangke ho Malong News pen. Oi, oi, to kehai. Nangliphan ithe thini chingki chethanji pusi phone nangkor. Si chok, chok. Alamthe abangke, non abangke regional party mate opposition ke nangtumsi ingtang ikring lo. Nangtum asi Angtong kosonsi chipidun ma pu la Sri Mongol alam ke lo. Sri Mongol alam ke hedi. Sri Mongol alam ke along ke neli puji ke lahelo. CEM angho pen kopisi kebar ma lasi jasepen neli ardi pingtung lo he. Itum Karbi Anglong Autonomous Council pen complaint pilo, lasi suspension pi-etlo. Pi-et pen aphi sitame ako la inghap nangji pu atum neliphan nang memorandum nangpi atum si ako vangthulo je ne alangtum isi diya nangchohanglo, lasi netum aphan ako nangpangpu toilo pusi pulo, lasi neliphan la kanghapvek nangji pu atum asong atum, hala asong atum neliphan nangchoniri ateng pensi neli ako hukum thu pulo. Kalang. Alangli pu ke komat asong atumsi neliphan laso kulat ingkir nangji pu nangkepu ma. Latum amatsi neliphan ingpu nangji pu nangkeputhu pu mati. Kalang, kalang, kalang. Ante neli puji abang ante hala kachesong asong atum abang ante non ingkir chek non pu jongsi puthulo pulotangte ingkir thu chek pu ma. Kalang, kalang. Penap penap dik ingputhu non pute ingputhu ak pu ma ante. Lata isi arjumeme question. Oh. Lalo. Lapen te hala kangkir asong atum abang ke CEM hong pen bari non, hong bari non pu jongsi pu pute hong bar bedet pu ma ante. Oh, la kali mati. Kalang. Lasi kulat, Karbi Anglong ke kulat kangkir kangpu ke lake aron pe, aron si langning. Kalang, kalang. Kachari atum ke aron along pisi tok ma lasi langning, komatsi kopisi keningje ma lali ke langning kali mati. Non bisar alam, non kachesong asong atum, komatne atur kimi akulat ingkir chek pu jongsi pu pute ta ingkir chek pu ma ante. Oh, aron si langdam ning. Jongsi aron arkan pet pute ingkir chekpo, aron arkan ki pute kangkir nangji kenang avelo mati. Si neli puji ke Karbi Anglong along ke trading license kipi aron dokokpo, halaso aron ateng si langdam nangpo. Laso Nissan Jain atum ke dak ke 1953 aphi kevang atum saise lo, latum ke dak trading license kelong nangji aron masi ave lake. Mek langno, no langno kachoklem ke lake aphi alam lo, hala ke mek langno, no langno keklem ke kangsai nangji akaprek hala ke. La beha bepar mate business keklem pen, chojor cholan keklem pen le akaprek. Hala pu mek langno, no langno le akaprek mati. Kalang, kalang, kalang. Trading license ingthan petlo te hala mek langno kachoklem apot ke kangsai lo pu kali mati. Mek langno kachoklem apot kangsai nangji akaprek do hala ke. Aron kaprek dolo. Si non la trading license apot abang ke mek langno le choklem kledet seta laso kulat ke ingkir vek nangji. Lasi CEM ke lake, abinong ke lake, alangli lupiklo kali pulotangte rat aphan lupik pusi mathalo, la hini angbong si dolo. Ya, alang ningje aling ta rat ke kroiji pusi alang mathasi, hala kachesong asong mathar rak huplo mati. Kalang, kalang, kalang. Laso alam si neli pudunji pu he. Lapen hala kachesong asong atum ta, non ke rat ke pujolo mati. Tangka chodet tangho, ason kaprek dolo he. Lake ako puta pudetji athema alanglitum ta CEM angho pen bardet, kachesong asong atum si neliphan nangpangpu toi pu pudet athip ke alanglitum ta aning chipi chithedet mati. Kalang, kalang, nelitum ke pulongle, nelitum ke lason ke choningri longle, nelitum ke diya chohang longle. CEM angho pen lake kaningje thap ke bar thap lapen nelitum pinremlo puta puchu pu hedet mati. Hai he, hai he, hai. Puchu pu hedet lonte. Nana he. Lasi non ta neli pu ke apor dolang, alanglitum jongsi ahok pe si kachesong pulotangte non ta thurphut me langle. Kalang, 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 kalang. Oh, laso kulat ingkir non, CEM kaningje chokche, CEM laso trading license si pi lake chokche, non ta ingkir non pu itum pu me lang ke. Lasi neli ke alangtum si choningrilo he, laso kachesong asong atum klem thu pame aphan si choningrilo kali pulotangte rat atum pen kangkrong kangthi abang lake ington pedet lo. Kalang, kalang. Lasi neli puipo kaprek ke, oh, chingki pon pon ta chok he.